Rwng swrwngnairokni bagwi belai koktwma kaham. 2024 to 2025 rwng bisini bagwi Emmanuel English Medium SB School, Tripura haphang bai gosimung manjak. Rwngnogo kwtal admission khlai mannai. Amchaini chukjak cherairokno admission khlai paina bagwi awaijagwi tongo. Taibo sukrubwi sina bagwi chini kokkhuk number o kwrwngdi, 8787449586 tei kaisa 6009463457. Doctor naitugwi da mankha, phiyaba sonography ni bagwi thangnai kubuini thairogo. Tai ta wanadi, Khowai Hangkor lukurokni bagwi kaham koktwma tubui phaikha Sri Sri Diagnostic Center. Tinini simi Diagnostic Center o chengwi rwjakha sonography ni kaham amjokmung. Hati sal thidino kaham kuk sonologist bai kaham sonography ni amjokmung khlai mannai. Nikuma Sri Sri Diagnostic Center, USG and ECG Clinic Khowai, Hridoy Hotel and Restaurant ni ganao. Hati sal thidino kaham kuk sonologist bai kaham sonography ni amjokmung khlai mannai. Tei tabukni simi kaham amjokmungno khobwi waisa baino ultrasonography tei ECG ni kaham amjokmungni nikuma Sri Sri Diagnostic Center, USG and ECG Clinic Khowai, Hridoy Hotel and Restaurant ni ganao. Phone bai kwrwngdi 8787529053.